Nagpaparahay pa hasta sa presente ang 22 anyos na si Aurelio Sopranes kan barangay Yocti San Andres Catanduanes matapos nasaksakon kan sa diring kabarangay mag-aalas 11 nin banggi kan Marso 5. Sigun sa San Andres Municipal Police Station, may dati nang dae pagkakasinabutan ang biktima asin ang 19 anyos na sospek na binistong si Jomark Beletina. Antes mangyari ang pananaksak, nasabat asin kinompronta kan nakainom na biktima ang sospek hasta sa magpang-abot asin masaksak ang biktima. Yung biktima po, sa pang naginot nagsuntok naman sa sa suspect. Nagbalos mo po yung yung gumante po yung suspect kaya nagsuntok din kaso yung pangalawang daw may kutsilyo, sinaksak siya. Ako din sa po sa nakahiling na kutsilyo, halipot lang daw po sa kutsilyo. Kinakaputan niya po nga sa kutsilyo po, kang bandit ito. Maswerteng nahiling naman kan ina kan biktima ang pangyayari asin naidalagan tulo sa ospital ang biktima. Mantang marikas man nakadulag ang suspect. Ang masasabi ko lang po pag nakainom po, dahil po mag-iagi sa sa kusog ng butang sa alas, pag nakainom, magkaturog na sa mga buyo. At diyan po nagpo ng ang argumento ng mga talalakyan, lalo ng talalakyan ng mga buyo. Kasong attempted homicide ang kakaatubangon kan suspect na hasa sa presente ang padagos pang pigahanap kan otoridad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ninya Valladolid, Bicol University Intern.